Thaizing 2023 a dongh ni zarhpini ah hi bantukin caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm i kan dihlak i ruahṭi awk i kaa thimmi Baibal cacang caang khatte ka vun rel ta lai. Salm number 20 caang sarihnak, Salm number 20 caang sarihnak. Mi a cheu nih an raltuknak rangleng kha an i bochan. A cheu nih an rangtum kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Nihin hi i ruahṭi awk i kaa thimmi a tlangtar cu Pathian lei a ṭangmi nih teinak an hmu ti si lai. Nihin cu ka ca hla an sakmi paoh hi a ṭha bakin ka theih i voidang tawn zong an ṭha dih ko nain nihin hi keimah ca cun a sunglawi taktak tiah ka ruah. Solo a kan sakpiaktu i a sakmi hla kha a donghnak ahcun zumtu hi teitu kan si lai timi kha Lai hla cun Pathian hla cun ka duh bikmi hla si khakha a vun kan sakpiak te khin ka uar taktakmi hla a si. A phuahtu hi Hniarlawn i kan pavai kan timi a fapa Lal Cung Awi a si i a hla phuahmi hi fung hnih hrawng cu ka hngalh i an ṭha veve. An ṭha taktak i ka ca hin thazaang laknak ah ka hman tawnmi kha a si. Nihin 2023 kum dongh ni zarhpini ni sunglawi ah atu bantukin caan ka hmuh hi ka ca a sunglawi tuk tiah ka ruah. Zeica kan ti ahcun kum dongh ni le zarhpini aa ton hi khi atu le tu hi a si lo. A liam cian kan tuak si ahcun kum 2017 December ni 31 khi zarhpini he ai tong. A liam cia kum ruk khi va si. A ra lai min kan tuak si cun 2028 December ni 31 khi zarhpini he aa tong te lai. Khakha cu karlak i ni sunglawimi kum dongh ni le zarhpini ai tongmi ah caan ka hmuh vemi hi ka lawm taktak. A hlei in tukum i kan tlangtar hi 2022 kum a dongh hrawnghrang lio i kan tuar inmi le kan thinlung chung i a khat in a khatmi thil ruang ah hin 2023 hi zeidah tlang kan i tar hnga tiah pastor te kha hlan kan tein Bible caang nan duhmi kha i thim u law chuahpi cio u si tiah i ti a si. 2022 kum dongh hrawng khan ma cu kan hei ruat cio i kha kum khat one year plan kan suai cang lai i zeidah kan tlangtar si lai tiah kan i ruah tikah an chuah kan chuahpi cio hna. A kei nih cun cucu kai thim i ka duhnak le kai thimnak cu cute cu khi ka thinlung chungah a chuakmi a si tiah kan ti cio i cucu kan hun fun cio hna tikah atu i kan tlangtar Bawipa kan teinak ti Samuel cauk pahnihnak kan i thimmi le Filipi cauk cakuat i kan i thimmi tlangtar Bible cacang hna hi kan hun chim tikah zapi tein kan hna a tla i hihi si ko seh tiah kan ti i a ruang cu 2022 kum dong hrawng i kan tonmi thil lenglei in siseh chunglei in siseh kan phurhmi kan thilrit kha Pathian bochan in teinak a kan pek ko lai timi zumhnak he kan i tarmi a si i cucu kum a dong cang i zeidah a lawh ti kha minung nih rian kan ṭuan rianṭuan kan i ot in a phichuak hnga khi zei khi dah siseh ti kan duhmi cu kuli kan ṭuan ah nihin hi kuli a ṭuanmi nih nikhat ni hlawh cu thongkul thong 30 te hna a hlawhmi nan um i zingka nan i thaw i nikhat a vun liam ah khin thong 30 20 le 5000 20 ka hmu lai ti nan i ruahchan i ni a tlak tiang dam te tluang te nan ṭuan khawh i nan tha a nuam bantuk hin kum khat chung kan i tinhmi tlangtar hi kan sinah tlam a tling maw a tling lo maw ti kha vun zoh ṭhan ahcun nihin hi kan i lawmh awk ngaingai a si. Thonghnih le kum 23 hi harnak le thinphan thlalaunak le a phunphun lakin Pathian nih teinak a kan pek ko ti hi chim lo awk a ṭha lo i 2023 hi kan caah philh awk a ṭha lomi kum ah ka ruah. Zeicah kan ti ahcun kan pawcawmnak rianṭuannak kha nan hngalh dihmi si ko. Rian a har. Kum dang tawn bantukin tender hi a um lo. A um lo kan ti tikah a thli thup in a ṭuanmi zong cu an um ko lai nain kha kha cu a thli thup bia kha cu zapi nih kan hngalhmi si lo caah va um ko seh. Lenglang in tuah dingmi rian a um lo. Tampi nih cozah rian ṭuanmi nih rian an ulh. A thli thup in a ṭuanmi kha cu va um ko hna seh ven an um phung si ko. Asinain kan sining vun zoh tikah kan i tinhmi kan thawhlawmpi hi kan hihi thawhlawm hi zeizat dah kan i tinh hnga tiah meeting kan rak ṭhut lio ah hin ting thong thum le zanga hmanh hi kan ngamh lo. Ah, a si lo, kan har kum a si. Hitihin khi duh-am tuk in kan ruah ding a si lo tiah kan ti nain a hmannak lei kha kan ruah tikah ting thong thum le zathum hrawng kan i tin i a zawh lo caah thong thum le zanga si ko seh, Pathian bochannak in kan ti, thong thum le zanga kan ti hmasa. Kum cheu a hung kal i kan hmanmi le kan herhmi kha aa kaih hoi lo i a zeikhum siseh thong thum le zariat ah kum cheu ah khan kan hun kaih ṭhan. Cucu kan ngamh lo bu tein kan herhmi nih a lak khi kan hmuh hngami kha kan tuaktan lo ahcun aa kaih lo caah thong thum le zariat ah kan kai. Sihmanhsehlaw a taktak la ngaingai kan hmuhmi cu hihi kan zoh tikah hin Pathian hi kan sinah a um ko. Bawipa hi kan teinak a si ko. Kan i tinhmi kan tlinh khawhnak hnga dingah a kan tlinhpitu hi Pathian a si ko ti hi chim lo awk ṭha lomi dirhmun ah kan hung dir i Pathian hi kan caah teinak kan petu a si taktak ko ti kha vun chim ka duh. Hi bia hi tuanpi Biakam Hlun ah hin David nih a rak chimmi bia le Biakam Thar chan ah Paul nih a chimmi bia kan i cherhchan i kan lakmi si. Khakha cu an rak chimmi a si i a liamcia caan a si. Asinain te lai caah hi hnu in pinlei ca zongah hihi a si ko lai tiah kan zum kho maw? Nihin ahcun a si taktak cang i thaizing ca tah thaizing cu kum thar a si lai caah kum thar ca tah hi Bawipa kan teinak kan timi hi kan i tlaihchih kho lai maw ti hi i ruahṭi ka duh. Cucaah cun a hramthawk lei ahcun Bawipa kan teinak tiah an rak ti i David le Paul nih an rak chimmi hi nihin ah kanmah atu ah kannih ca zongah a si ve i thaizing in thong le kum 24 in a pin lei ca zongah a si khawh lai nak dingah khan teinak hmuhnak ding tawhfang pathum kha a donghnak lei ah chim kai tim. I nihin ni ahcun Pathian hi kan caah teinak petu a si ti kha kan ti khawh tinak cu kan thawhlawmpi in mithmuh kuttongh in Pathian nih teinak kan pek. Cun kan ram dirhmun sining keimah nak hmanh in nan theih deuh nan hngalh deuh, zeicahtiah tampi ca a relmi le thawngpang a ngaimi nih nan theih ko lai. 2022 kum dongh hrawnghrang ah khan Kannih Laimi cu zeihmanh hi kan ram in a chuah lo caah kan pawcawmnak ca zong ah siseh, kan ram ca zong ah siseh, ngaihchiah chawva in a ṭang khomi kan si lo i kan ram le kan miphun caah rian a ṭuan cuahmahmi hna kan fale kan nau ca zong ah hin zeihmanh hi an kut ah hin put awk hriamnam pakhat khi a pipami i bochan awk tlak kutput hriamnam pakhat hmanh an ngei lo. I an ti khawhmi te te cu laiser tete khin an hei i funtom i anmah i huhphenhnak ca hmanh ah khin tlam a tling kho lo. Asinain cu lio ahcun nan hngalh ko cu ta Thlantlang i an tonmi ralhrang hna nih zeitindah an tuah hna? Bom an, an inn an kah hna. Bom kha ngakchia nih an hngal lo i an tong an thamnak ah bom nih a puah hna i an thi i an lo. Kanmah Hakha peng zongah cuticun chun ah zan ah kan theih bal lomi kan ngakchiat lio ah meithal hi a hme a ngan hi an rak chim tawn nain kan theih bikmi cu miakpi miakpi ti lawng hi kan theih i cucu aw aw hi Hakhapi hi a tlerh in a tlerh kan biakinn zong hi a tlerh tuk nak ah khan a kah kuai ning kha a phun dang deuh i rual a hau tiah kan ti atu hi ai rual cuahmah nak kha si cu hlan kha bantuk biakinn lung innpi tiang a tlerh khomi meithal cu kan Laitlang ah hin an puah thawng hi kan rak theih bal lo caah a lau in kan lau. Cucu kannih dirhmun in cun kha miakpi a ngei kho ve ding le a hmang kho ve ding dirhmun kan si lo kha fiang tuk in kan hngalh. Cu lawng si lo, vanlawng in bom an thlak i kan mit hmuh si ko, timit kuang hrawnghrang khi an thlak i kan hei zoh i kan khuaruah hi a har. A thawng hi a thawng hi a tlerh i an kan tlerh i ah hi tining hin cun zeitindah zapi kan him lai kan him lai lo ti hin kan thin a phang. Cu cu bantuk vanlawng in bom a thla kho ding dirhmun kan si maw Laimi cu kan si hoi lo. Vanlawng cawk cu chim hlah an thlakmi bom hmanh khi a caw khomi kan si lo. A vanlawng chinchin cu a zoh in kan zoh khawh ding khi a si lo. Cu dirhmun si kan ni theih kan ni hngalh tikah zeidah kan nih kan i bochan awk a um? Zeihmanh a um lo. Kan zumhmi Pathian dah ti lo kan i bochan dingmi um lo. Asinain nihin ni ah kanmah Laimi chungin siseh kan pawngkam kan miphun hawi hna chungin Sian ram ah Kachin ram ah kum 70 kum 80 hriam le nam aa khonmi hna ralhrang hna an i tuk tikah an hriamnam aa thlau tuk nain ahodah teinak a hmu kan ti ahcun miphun a daw i miphun caah dinnak le felnak in rian a ṭuanmi hna nih teinak an hmu thluahmah ko hi cucu keimah chimmi si lo zapi hngalhmi a si. Cu teinak cu khoika in dah rat? Van in maw a tlak? Si lo. Vawlei in maw a chuah? Vawlei kak chungin maw a chuah? Si lo. Minung lung chungin nangmah le keimah bantuk a simi ram miphun thinlung chungin a chuak i an nunnak thap in an dir hnawh tikah teinak cu chuak cu teinak cu hmuh si cu. Hriam le nam le Goliath nih cun fei nganpi a ral phaw le a ṭhawnnak hin David cu a chuahhnawh. Sinain David nih a ti, "Ah, nang nih cun fei le fei nganpi le hriam le nam in na ka chuahhnawh. Kei nih cun na serhsatmi Bawipa Pathian min in kan chuahhnawh. Nihin ah kan tei lai, kan thah lai, na hngawng kan tan lai, na sa cu ramsa nih an ei lai," tiah a ti i a ti lio ah khan a tei rih lo. A tei rih lo. Sinain an vun i doh taktak tikah a tei taktak i cucu Pathian nih a pekmi ṭhawn. ṭhawnnak in a tei. Hika Reverend Herman Lian Hrin nih thawngṭha kan chimh lio ah khan nan philh maw philh lo dik a chimmi cu David nih hin Goliath hi chai in a chaih tikah a calpadar ah a khen i asinain a hmailei a bok tokhup in a tlu a ti kha fiang tein nan theih ko lai tiah ka ruah. Chai in chaih i a thih ding a si ahcun a hnulei ah ngal in a thal padak in tlu ding khi si. Asinain zeicahdah China a cal ah a chaih ko nain a hmailei ah a bok takhup in a tluk hnga tiah cun a hrilhfiah thiammi nih an ti ning ahcun Pathian nih David nih hei chaih sinah khan a hnulei a lubuk in a rak nam chih i cucaah cun a hmailei tu ah a bok i a thi si ko tiah an ti. A si le si lo cu Pathian kan ton tikah kan hal te hna lai. Zeicahtiah cun chai i chai i a hnulei i ngal i tluk loin a hmailei a bok te tluk cu vawlei cung phung si lo. E a cal padar i hei khen fawn ko i a bok takhup i hmailei i tluk ruangmang cu Pathian nih a lubuk in thingtan in a rak tuk deuh i si lai ti kha zumhnak a um caah teinak taktak cu Pathian i a pek hna lo ahcun, a kan pek lo ahcun teinak taktak cu a tling kho lo ti kha vun langhter ka duhmi a si. Hi hnu zongah, hi pinlei zongah hin teinak hi Pathian sin in dah ti lo ahcun ahohmanh nih teinak tlamtling hi kan hmu kho lai lo. Kan caan a kal pah lengmang caah a dot thumnak lei ah kan kal lai. Nifa tein teitu kan si khawhnak hnga ding ah caah cun kannih nih i bochan ding dang kan ngei lo. Mi a cheu nih cun raltuknak rangleng kha an i bochan. A cheu nih an rangtum kha an i bochan. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan, tiah a ti. Hihi Siangpahrang David nih Pathian sin i teinak ca i a thlacamnak in kan vun lakmi Baibal caang kha a si. Hi hnu pin lei ah hin teinak tlamtling kan hmuh khawh rih nakhnga thil pathum te chim ka duh. Cucu Baibal chung lila in lakmi a si i hihi thazaang peknak te hi nifatin thlarau rawl tiah the word of God for today, nihin ca i Pathian bia timi Dr. Gideon Zathio nih a ṭialmi cauk chungin a tawinak teten ka lakmi a si. Nifa tein teinak kan hmuh khawh nakhnga, teinak tlamtling kan hmuh khawh nakhnga ding ah caah cun nifate, zarh fate, thla fate, kum fate hi teinak kha kan peh hniahmah a hauh caah nikhat hnu nikhat in teinak kan hmuh nakhnga a pakhatnak i tawh cu zeidah a si tiah cun lungrual tein thlacam ṭi hi a si a ti. Israel mi hi vawleicung miphun vialte lakah ral doh a tong bikmi, doh dik doh kal a tong bikmi miphun an si lai tiah hin an chim i atu zong hi Hamas he an i do cuahmah ko. October ni 7 ah khan Hamas pawl nih Israel mi kha ruah lo tuk in an thlai thar puai ni ah an ṭhuat ciammam hna i ngaihthlem bak in an ṭhuat hna i minung 1200 voi khat te ah an thi ko. Nan hngalh ciami si. Voi ah vawleicung tuanbia hin ah he Israel tuanbia hin cu tluk in zawtlak le sungh le ralh le thi le lo hi An nikhat Nazi term sui anmah an chim ning cun minute 30 chung bak ah cu vialte cu Hamas nih an thah hna ti kha fiang tein vai tarina nan zoh ahcun nan hmuh lai. Cu tluk cun Israel hi an tuar i an thin kha hung tuk ve ciammam i nihin ni tiang ngol hngal loin Hamas cu an doh hna. Atu zong hi an i doh cuahmah ko. I Hamas ruahnak le lungput hi a mak ngaingai ve. Khuaruahhar an si. Hi kong hi devotion ah voikhat cu ka chim cang i Hamas pawl le Israel pawl an rak i rem lonak hi a chan in chan sau tuk si cang. I a ruang cu khi a tawinak in ka chim lai i Reverend Dr. Hai Vung nih kum thong hnih lio ah ca a rak ṭialmi ahhin Hamas le Israel ral zeitik ah dah a dih te hnga timi tlangtak rian a rak ṭial balmi ca ah a ummi i ha Noah khi Noah chan hlan minung kha i phundang in kan chim ahcun Adam in Noah chan tiang minung kha an sual tuk Pathian nawl an ngai tuk lo an ngaih lo tuk tikah Pathian nih a thenh hna i misual vialte kha chan khat cu an lo. Cun Noah nih fa vun hrin i fapa pathum Ham le Shem le Jafet an hung si. Hi hna hrinsor in Judah mi le atu Philistine mi timi Hamas ai timi hna hi an rak sem i Noah tefa Noah hrinsor in an si. A cu i khi a hrilhfiahnak ahcun a pa pumlawng taklawng in a um i anih sawhtu hrinsor hi Philistine hi an si te. I a zohkhenhtu a pa ningzahnak a phentu a tuamhlawmtu hi Judah mi hi an hung si tiah a tawinak in ka hei chim lai. A tampi in an hrilhfiahmi kha a um ko nain cucu an si. A hram thok Noah hrinsor hrim ruahnak ai khat lomi hringtu pa a nehsawhmi hrinsor hi Philistine an si, Hamas pawl hi an si te. Hringtu pa a zohkhenhtu hi Judah mi an si tiah khin a ti. Cucu tu tiang nih do ko. I Hamas pawl an khuakhan le an lairel ning hi a mak tuk ka ti. Kumpi kum hra chung khi a kum cun a tam tuk. E Israel hrawhhralhnak ding ah hin vawlei hi a kuan vi. Pei Gaza Strip an timi Gaza kan myaung de ta a tang hi cu zubui kua bantuk lawng te hin an si. A sau zong a sau tuk, a thuh zong a thuk tuk. Cu tluk cun an miphun le an ram atu Hamas khi a tam deuh cu refugee ai dormi an si. UN nih cawmchommi an tam tuk. Cu hna sersiam le nunning bawmchan i anmah tein an paw an i cawm khawh nakhnga sersiam le tawlrel loin vawlei kuatu an vih. Israel kha an ci kan hmi khawh nakhnga tiah zubui thlung bantuk kha an vih. Mah chungah cun phunphun hi thil ṭhalo hi an tuah. Hriamnam an ser. Vei mahin mi kha ralpang chung kan tlaih hna lai, kan kan rolpi te hna lai, kan chia te hna lai ti tiang khin khua an khang dih. Cucu an miphun sersiam loin Israel Israel miphun cimhihnak ding kha khua an rak khang. Lungput hi Noah hrin cio cio an si nain vei Ham hrinsor an lungput a ṭhat lo ning, an sual ning kha. Sinan teinak an hmu maw? Atu tiang ahcun hi hnu pin lei cu kan phanh rih lo caah ka chim kho ve lo. Atu tiang ah khua ṭhalo an khang zungzal nain teinak an hmu maw? An hmu lo. Atu Israel nih hin an phomh ciammam nai khe vai ba vai an bar dengmang cang, an tei dengmang cang. Atu hi cu an lutlai pawl zeimawzat lawng khi an tang i a dang hi cu vai Israel sinah an hriamnam an chiah thluahmah i a thi mual an thi, an tlaih mual an tlaih hna. Tam tuk hi an lo tlau cang. Tlawmpal an tang rih. Cu zong cu an tei ko hna lai. A ruang cu an tei hna lai lo nak lam um lo. Iran le Houthi tipung le cun Lebanon i tupung pawl le Syria i miṭhalo pawl le mah khan nih khan Hamas cu an bawmh hna, an bawmh tuk hna. Nain an hlawhtling maw? A tling lo, a tling lo. Atu zong kanmah lakah hin a tlawm bik cu dirhmun pahnih a dirmi kan um ko cu. Kan um hrimhrim minung cu cucu chim khawh lo si. A zei lei ah dah a ṭangmi kan si ti kha cu ahohmanh nan chim duh lai lo nain nan lung chungah zei lei ah dah kan ṭan ti kha kanmah zong hi voi buanchukcho chan hnu minung kan si. Noah hrinsor cu a pelpawi cu kan si ko lai cu. Noah chan hlan vialte cu tini fen dih cang hna kha ca khan an um ti lo. Noah hnu chuak kan si caah kanmah zong hi Ham hrinsor maw kan si maw Jafet le ho hrinsor dah kan si kap kap khat khat ahcun kan ṭang bak ko hi. Na ṭannak kha nai palh si ahcun ni khat khat cu vai kan bar ko lai hi. Cucaah cun kan ṭannak hi Pathian lei a si maw si lo ti kha ṭha tein i thleh bauh kan hau. Tukum kum dong ni si tukum te cun vun i thlek bauh ta ko. Thong ni le 24 ah teitu taktak si na duh ahcun atu lio tein i thlek ko. Hamas ah na ṭan lai, Israel ah na ṭan lai maw? Khakha cu mah pahnih ah khan na ṭang lai i ka chim duhmi cu a phichuak ah khan nan hmuh te ko lai. Hamas lei a ṭangmi nan si sual cun kan lo bak lai hi maw? Cucaah cun hmunkhat te ah lung lungthiang tein lungtling tein thlacam ṭi a hau. Cucu Israel mi an tuanbia kan vun zoh ta lai. Khi Amalek Amalek pawl nih hin Israel mi hi an rak do hna i Israel mi hi an tei dengmang hna. Cu tikah cun Moses nih khan a naupa Aaron le Hur kha nannih kha sorry Moses nih khan ralkap tlawmte kha ralpang chungah Amalek mi va dir onhtu ah a thlah hna i anih Moses le a nau le pahnih kha vei ah tlang an kai. Tlang an kai i a kut a thliar i Moses nih a ṭhiangṭhunh kha van ah a thliar i thla a cam paoh ah hin Israel mi nih khin Amalek mi cu an tei hna. Asinain minung a si ve tikah a thliar thla a cam a tha kha a dih i a kut kha a ṭhum thluahmah ṭhiangṭhunh kha a ṭum thluahmah i a ṭum thluahmah tikah Amalek mi nih Israel mi cu an rak det hna i an rak tei thluahmah hna. Cu tikah cun a si lo hi cu hiti ning cu kan sung lai an ti. Aaron le Hur nih khan Moses ra tuah an ti i tlangpar ah cun lungtumpi kha ṭhutnak ah an va lak i an ṭhutter i khatlei kut kha Hur nih a doh khatlei kut kha Aaron nih a ṭhawmh i cuticun an pathum cun Moses ban kha Moses ṭhiangṭhunh kha an thliar i an pathum tein an i bawm i an kut an ṭhumh lo tikah Israel mi nih Amalek mi vialte cu an tei hna ti si. U le nau hna, hi thawhlawm cheuhra cheukhat kan i tinhmi leng tiang a chuah khawhnak dingah aho pakhat pakhat te lawng nih ṭuanmi si lo kan dihlak cheuhra cheukhat a pemi vialte kan i bawmh caah kan i tinhmi kan lonh bantukin cu ve bantukin Moses lawng nih thla a cam ah hin a tlam a tling lo a tha a ba ve i Aaron le Hur nih an ṭhawmh i an bawmh i hmunkhat tiah thla an cam tikah teinak an hmuh bantukin 2024 ah teinak hmuh tlam teinak tlamtling hmuh kan duh ahcun kan dihlak hmunkhat te ah lungkhat tein thla kan cam hna lai. Cu ti lungkhat te thla kan cam ahcun teinak cu kan ta hrimhrim si lai. Zeicahtiah Filipi chungah ṭih hlah u, nan thin zong phang hlah u. Annih an sung i nannih teitu nan si lai kha tiah ṭha tein biakam thar ah nawlbia a kan pek i cucu kan zumh ahcun hmunkhat te ah lungkhat te thla kan cam ahcun teinak tlamtling kan hmu ko lai ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah Jericho khua kha Israel mi nih an tuk tikah an minung sinak in cun Jericho khuakulhnak hauhruang kha a zeitihmanh in an hriamnam in va kalh len hna selaw Jericho hauhruangpi cu cim kho lai lo, a chah tuk, a ṭha tuk, a cung in ralvengtu an um zungzal i pakhat te an rat zongah an doh hna i a zei a naih in an nai kho, an naih kho lo. Sinain Pathian nih bia a pek hna i nikhat ah voi khat in vel u, an i ruknak ah voi sarih in vel u law muko kha tukki kha tum u law cucun teinak nan hmu lai ti hna. Pathian nih a ti hna ning tein nikhat ah voikhat an va vel, a zeihmanh ti lo. An i hnihnak voikhat an va vel, a zei ti hlei lo. Asinain niruknak ni a phak tikah voi sarih an vel i tuki an tum i Bawipa a sunparnak Pathian cu kan teinak a si tiah an au, an dihlak tein, an dihlak tein an au i Jericho khuakulhnak vanpangpi cu a cimmi Rahab le a chungkhar dah ti lo cu an thah dih hna i an tei hna ti kha kan hmuh. Cucu zeidah a langhter? Cu nih cun a langhtermi cu Pathian nawl an ngaih. An dihlak tein Pathian nawl bang in an tuah caah teinak an hmu. An nih khat ei voi khat va vel cu minung ruahnak in cun a zei he ti hnga, va vel sawsawh cu sina an vel, an vel ṭhan, an vel ṭhan, an vel ṭhan i Pathian nih a chimh hna ning tein an tei by obedience. A hmasa kha by unity, by obedience. Lungrualnak le Pathian nawlngaihnak in teinak tlamtling an hmu. A pathumnak, a donghnak, hihi cu Israel mi kha mi mi bu bu thum a simi, a miphun phun thum a simi nih an rak doh hna. Moab mi, Ammon mi le Mion miphun, miphun phun thum an kom ciammam i Israel mi hi an ci kan hmih hna lai, kan hloh dih hna lai tiah an bawh hna. Cu tikah Jehoshaphat siangpahrang chan ah a si i zeitindah a ti hna ti cun Jehoshaphat nih a ngeihmi ralkap tlawmte kha Pathian bochan in kha miphun phun thum aa kommi kha a hei fuhter hna ti. Jehoshaphat nih cun mizapi sinah hi bia hi a chim. Bawipa nan Pathian cu zum u law fehter nan si lai. A profet hna kha zum hna u law nan hlawh a tling lai a ti. Cucu chanrelnak dal 20 caang 20 in caang 25nak ah a ummi si. Cu tikah mi tlawmte kha ralpang chong ral a dir ontu ah a chiah hna i mah dih in thangṭhatnak hla satu ding le Bawipa hlorhtu ding tiah a thiah hna. Puanrang a aihter hna i an ral hna lei ah an kal. Bawipa sinah lawmhnak bia chim tuah u, zeitintiah a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun tiah an au thluahmah i khi tikah an ral miphun phun thum ai fonmi hna kha Israel miphun tu doh loin anmah le anmah kha an i do ciammam i an ral tu kha an thi dih i Israel mi tu kha teitu ah an cang. Hihi keimah bia si lo. Hihi Bible bia si, Pathian bia si. Ule nau hna, kan zumhmi hi Jehoshaphat, siangpahrang Jehoshaphat chan lio bantukin kan zumhmi hi a takin kan nunpi i Pathian kha kan thangṭhat i Pathian kan conglawmh a si ahcun kanmah doh a hau lai lo. Taksa in kan ral a simi, zumhnak in kan ral a simi, kan dir kan nunnak ah kan awlok a kan chontertu, ṭihphannak a kan petu, a phunphun in kan ral a simi hna hi kanmah doh hau loin Pathian kan thangṭhat, Pathian kan conglawmh i Pathian duhning in kan nun i lungkhat tein thla kan cam ahcun kan ral le kan ral tu kha an i do ko lai i kannih cu teitu kan si lai. Cucu teinak tlamtling a si khawhnak ding lam phunthum te ka ti khawh tawk ruahnak cheuh le nunnak cheuh bauh kan duhmi hna a si. Thong hnih le kum 20 le kum thum hi kan ca harnak tampi kan tong ko nain Pathian thangṭhat loin kan um lo ding kum zong a si fawn caah thong hnih le kum 20 le kum thum kum dongh zarhpini ah hi hnu hmailei ah teinak tlamtling kan hmuh nakhnga cu thil pathum te hmangin thazaang pek buin ka bia ka donghter. A ṭhami um si le Pathian tu nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.